Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Baik, kita sambung lagi dengan example 6 untuk dapatkan relative extremum bagi function fx dengan menggunakan second derivative test. So untuk contoh kali ini dia sedikit berbeza dengan contoh yang sebelum ni, contoh example 4 and example 5. Sebab kali ini kita ada function fx dengan x tadi ni adalah to the power of the ratio number ataupun nombor pecahan 5/3 dengan 2/3. Jadi untuk case ni dia agak sedikit complicated berbanding dengan function-function yang saya tunjukkan sebelum ni. So saya boleh kategorikan sebagai contoh ni adalah contoh yang kompleks di mana dia sedikit berbeza. So saya sediakan satu important notes sebelum kita selesaikan function fx ni, di mana untuk dapatkan critical points kita nak kena tentukan dua perkara, iaitu f prime x sama dengan kosong. Okey, dan yang kedua adalah f prime x is undefined. Okey, so sebelum kita mula dapatkan critical points dengan menggunakan dua nodes ni, saya akan tunjukkan bagaimana untuk kita dapatkan f prime x dahulu. So our f prime x is equals to, in this case untuk x kuasa 5/3, dia akan jadi 5/3 x to the power of 2/3, okay, plus 10 times with 2/3 x to the power of 2/3 minus 1 become minus 1/3. Okay, dan bila saya simplifikan, bila saya simplifikan yang ini, saya akan dapat 5/3 x kuasa 2/3 tambah 20/3 x kuasa negatif 1/3. So untuk simplify, kali ini kita ada x to the power of negative index, negatif 1/3. So kita jadikan dia positive index. So yang ini dia akan jadi 5/3 x kuasa 2/3 tambah dengan 20/3 x kuasa 1/3. Okay, so negative index bila kita positifkan dia akan berada di denominator. So baik, untuk ni saya jadikan dia, simplify dia kepada satu fraction, di mana saya selesaikan operasi plus dekat sini by equalizing the denominator. Okay, so equalize the denominator means kita darabkan both numerator and denominator dengan x kuasa 1/3. Right. Okay, then kita akan dapat 5x kuasa 2/3 darab x 1/3 tambah 20 bahagikan dengan 3 darabkan dengan x kuasa 1/3. Okay, so therefore kita akan dapat 5x tambah 20 bahagi dengan 3x kuasa 1/3. So remember, so indices yang ini kita ada base sama x dengan x, so power ni kita boleh tambah. So 2/3 tambah 1/3 jadi 1. Alright. Okay, now kita dah dapatkan f prime x. So sekarang ni kita akan guna nodes yang kita ada dekat sini untuk dapatkan kita punya critical points. So means that the first critical points ini yang kita nak kena dapatkan kat sini adalah, okay, di mana kita nak kena tentukan f prime x is equals to 0 untuk kita dapatkan our first critical point. So yang ini kita akan ada 5x tambah 20 bahagikan dengan 3x kuasa 1/3 sama dengan kosong. So bila saya cross multiply, saya akan dapat 5x tambah 20 sama dengan kosong, then 5x sama dengan negatif 20. Therefore x saya adalah bersamaan dengan negatif 4. So this is actually my first critical value. Okay, critical value. And then untuk kita tengok dekat sini, the second important notes yang kita nak kena tentukan our critical point is f prime x is undefined. So for f prime x is
undefined. Okay, so f prime x is undefined. We know that bila ada nombor pecahan di bawah ni, dia tak boleh sama dengan kosong. So apa jadi kalau dia sama dengan kosong? Dia akan jadi undefined. So apa yang kita perlu buat dekat sini, for f prime x is undefined, we have to set 3x to the power of 1/3 sama dengan kosong, untuk jadikan dia undefined. So therefore x is equals to 0 is our second critical value. So for critical or stationary values, kita ada dua, iaitu -4 dan 0. Okay, so seperti biasa, bila kita dapatkan critical values, kita nak kena dapatkan stationary points, di mana kita gantikan nilai -4 dan 0 dalam kita punya fx. Okay, so for x is equals to -4, f minus 4 will be equals to -4 to the power of 5/3, plus 10 to the power of -4 to the power of 2/3. Okay, so we supposed to get, by calculator kita akan dapat 15.12. Okay, and for x equals to 0, then f0 will be equals to 0. So therefore our critical or stationary points are -4, 15.12 and 0, 0. Okay, so this is our critical points. Okay, alright. Dan seterusnya kita nak tentukan kita punya stationary points kita ni. Okay, -4, 15.12 dengan 0,0 ni, yang mana satu maximum, yang mana satu relative maximum, dan yang mana satu relative minimum, dengan menggunakan second derivative test. Right, so using second derivative test, okay, so kita nak kena dapatkan kita punya second derivative test of fx. Okay, so sebelum tu kita nak kena statekan dahulu our first derivative. Okay, iaitu kita ada 5/3x kuasa 2/3 tambah dengan 20/3x kuasa -1/3. Okay, so saya ambil dekat stage ni untuk lakukan dia punya process of derivative. Alright, now for the second derivative is, okay, so 5/3 is a constant, saya keluarkan. So saya differentiate x to the power of 2/3, saya akan dapat 2/3x to the power of -1/3. Right, 2/3. Okay, so saya akan dapat -1/3. Okay, plus 20/3, saya keluarkan, saya differentiate x to the power of -1/3, akan dapat -1/3x to the power of -4/3. Okay, right, then saya simplify jadi 10/9x kuasa -1/3 plus, sorry, this one become minus, okay, 20/3x to the power of -4/3. Okay, -4/3. Then right, sorry, so this one supposedly 9. Sorry, this one supposedly 9. Okay, alright, then bila jadi macam ni, the next thing is saya akan factorizekan x. Okay, saya akan factorizekan 10/9x to the power of -4/3
Okay, then here will become x minus 2. Okay, x minus 2. So therefore, bila saya simplify, saya akan dapat 10 x minus 2 times with over 9 times with x to the power of 4 over 3. So this is actually my second derivative. Okay. Alright, so now kita nak gunakan second derivative test ni untuk dapatkan dia punya relative maximum and relative minimum of our critical values. Right. So now kita mulakan dulu dengan x sama dengan negatif 4. So f double prime negative 4 will be equals to 10 minus 4 minus 2 over 9 to the power of minus 4 to the power of 4 over 3. Okay. Right, so now here by using calculator also kita akan dapat nilai dia adalah negative 0.08, which means this is actually less than 0. So bila dia less than 0 bermaksud this is actually relative maximum. Alright, so this is relative maximum. Okay, now we go for x is equals to 0. F double prime 0 will be equals to 10 times with minus 2 over 0. So now again this is actually undefined solution. So bila jadi macam ni, f double prime 0 dia akan jadi undefined. So this one we need to go back to the first derivative test. Okay, so kita nak kena patah balik kepada kaedah asal kita, di mana kita tak boleh lagi proceed kaedah ni dengan second derivative test. Sebabnya kita cuba substitute nilai kosong dekat sini, dia jadi kosong. Sorry, dia jadi undefined. So bermaksud kita kena tukar. Okay, kita kena tukar kepada kaedah first derivative test. Okay, kita nak kena guna balik first derivative test. Okay, so masih ingat lagi keadaan first derivative test di mana kita nak kena tentukan interval dan kita nak kena tentukan which interval is increase and which interval is decrease. Okay, so kita nak kena guna balik kaedah ni, memandangkan yang ini kita tak boleh proceed dengan second derivative test. So for this one, so masih ingat lagi kita patah balik kepada first derivative test, right? Using first derivative test for x is equal to 0. Okay, then apa yang kita akan buat? So masih ingat our critical values is minus 4, 0. Since kita hanya ingin mengetahui kosong sama ada dia maximum or minimum, so kita tahu yang dekat sini negatif 4 ni adalah maximum. Okay, so yang dekat sini kita belum tahu lagi. So bermaksud kita akan ambil dua interval ni untuk kita lakukan ujian dengan menggunakan first derivative test. So saya akan selesaikan kaedah ni dengan menggunakan table. Okay, so saya akan buat table dahulu, interval. So saya akan pilih dua interval ni, iaitu minus 4, 0 dengan 0 to infinity. Okay, then alright, so saya akan ambil test value of x. Okay, test value of x, nilai x yang berada di dalam interval ni. So saya akan ambil nilai dalam interval negatif 4, 0, saya akan ambil nilai negatif 1. Okay, 0 ke infinity saya akan ambil 1. Alright, you boleh pilih mana-mana nilai dalam interval ni selagi mana dia berada dalam interval ni. Contohnya negatif 2, negatif 3 for interval minus 4, 0, ataupun 0 infinity ni you boleh pilih 2, 3, as long as dia berada dalam interval tersebut. Alright, then kita akan masukkan test value of x ni dalam kita punya f prime x. Remember, so this is first derivative test. So kita akan guna first derivative test
hanya untuk mengetahui sama ada yang positif or negatif value saja. So kita berminat dengan sign dia, sign dia. Alright, and then lastly kita nak tengok dia punya conclusion. Okay, right, so conclusion. Alright, conclusion. Okay, so untuk f prime x kita gantikan dengan nilai negatif 1. So for f prime minus 1, so this will be equals to, kena refer balik, kita punya f prime x kita adalah 5/3 x kuasa 2/3 tambah 20/3 x kuasa negatif 1/3. So kita nak kena gantikan minus 1. So 5/3 minus 1 kuasa 2/3 tambah 20/3 minus 1 to the power of negative 1/3. So this will become 5/3 minus 20/3, which is equals to a negative number. Okay, so apa yang kita minat dekat sini hanya sign dia, negative number. So this is negative. Okay, and then for f prime 1, so kita akan dapat 5/3 plus 20/3 definitely. So this will be equals to a positive number. Okay, then here will be positive. Alright, so since this is negative, so bermaksud yang ini dia akan jadi conclusion kita adalah decrease. Bila mana dia positif, dia akan jadi increase. Alright, so this is decrease and this is increase. So therefore we can conclude that for x is equal to 0, it is a relative minimum. Alright, relative minimum. Okay, so now kita dah ada the first x equals to 4, it is a relative maximum, and for x is equals to 0, we have a relative minimum. So therefore we can conclude that, okay, minus 4, 15.12, okay, alright, 15.12 is a relative maximum point, and 0, 0 is a relative minimum point. Okay.